O Allahi Đelešanuhu ka najavilo suđenje, emanušte spremompe, postavim pe e terezije, ulavim pe e knjige, svako dobil pe knjiga. To piremaš kare manuš, rode čire knjiga hem vačarean tute, Ja Rab, arak man katar i jag e džehennemosi. Ja Rab, spasi ma na dživehem deman o dženeti. Ja Rab, ma dozvolite dobiv mi knjiga no levo va. Di če manušem pi desno strana, sar dobim pe knjiga no desno vahem vačaren. Amenus pi sardam, dobi sardam amari knjiga. Dobi sardam amari knjiga no desno va. O Allah ja raklamen, amin pa čajaman ka va džive. Lese spremosajla. Vačarol Allah no Kur'ano, obradi kolenca ve veruin, hem la čebu čačerin, ka e lenđe pripadin dženetese baščave sa vendar reke na čen. Di če pi levo strane manušen, lengo desno vasi lenđe panlo kikor, a lengo levo vasi panlo palalende, hemano levo vaj čaren piri knjiga. Roven, den vika. Heva čaren kajte avola bahtena doživi vo sudno džive. Kajte avola bahtena čitov mi knjiga. Kajte avola bahte avav prašina. Hem nisinta karen. O tu filano, av. Ali ov naštitu štol, najli snaga. Avene meleko ranelle hem injarenle, hem nisilte dođe vapo pire haramonenđe. A tu rodan čiri knjiga. Rode da li si tut kese vapo, sa vo čerdan te biše isa kole se vapo sa te kljangla Allahi. Kova dživeva čare korko retusa. Ja Rab, sarka dav tut dževapo. Sarka dav tut odgovor. Sarka dav tut odgovor kale delonenđe sa večerdem. Mukava e namaza. Ni postiva asa ni vendese dživesa sa vesesa cikne. Najsema poslušno mongre roditelenđe, hem čerava džungale boća prema mongri familije. Sarka dav odgovor so ikava aračasa te pirav. Džava ane diskora, džava ane kafane. Hema šunesar Allahi vačarol, o melekora, lenle hem injarenle no džehnemu. O džehnemu već nisar date perdol. Čudem pe manuša no džehnemu. Hem gja akardol o dujto, akardol o trito. Gja sardi če manušen tu akardol tu čudne pa no džehnemu. Sume buta starol tut idar, a starol tut i jeza. Roden čiri knjige ek se vapo pe savo kašeita računi. Hema šune čiro alav. A bilo o redo pe tute, tu trbute jate deđe vapo čire delonenđe sa večerdan. Hasardosan, naj tut snaga te ušte, naštite mi šiće pungre, aj meleko rakaren tut. Hajde o filano, hajde te deđe vapo čire delonenđe sa večerdan. Aven lentut katarevahem injarentut. Injarentut angal čiro gospodari. Vačare e Allahesa. E Allahesa sa vese čeresa greške. Lese naredbe mučesa. Sa vese zabrane načesa. A kanava čare e Allahesa subhanahu wa ta'ala, pa dali ka ave katar kolasave ka na godlengo gospodari penollenđe, o mungro robo, i čare ani gođi kava harami sa vočerdana, te vačare, te priznaji, va ja Rab, i čarava ni gođi, čerdem kova harami. I čare ni gođi o mungro robo kova harami sa vočerdana, va ja Rab, i čarava ni gođi. Hema Allahi penol, me ano dunjaluku čardemlen, koni katare manuš ni džanglalenđe, hema džive me oprostivlen tuče. Kaj te avola koja bah, te avola gehem čače, ta ven tuče oprosti me kola haramola. Pala kova džano dženeti. Ili ka avesar kola save kana godli pardo lenđe lengo harami von penen, na me ni čerdem kova harami.
Palakova o Allahi ka vaqaro e trupese. O trupi, nisit e vaqare. Pa ka nisin e jakha, e kan, e va, e pungret e vaqarin. E qip ka phando, vaqarol Allahi në Kur'anu, a gjive ka phanda lengomuj, lenje va ka vaqaren, a e pungre lenje kova so qerena ka sfedoqin. Ato ndër qiroj lo ka vaqare, so se vaqaren, menima glim të vaqarav, tu maro se be po të në përbona një jag, a tu min vaqarin. Menima glim të vaqarav, se ako vaqarav o zavërshet të kësjano gjehnemo. Pa qiro trupi angomuj ka vaqarol të që, greshniko, a gjive o Allahi vi amen dina amen sposobnës të vaqara. Sarke dina kreten pa Allahi dina vi amen sposobnës të vaqara. Tu san kova kas ko sebe pa amen greshisa. Tu qosa me të qera haramora. Pa qeva ka vaqarin tu san kova sa vo qola amen të roda. Ano telefoni harami buqa. A jak haka po të vërdin va. Amen qosa të dikha kova. A omuj ka vaqarol. Sot amen qutan harami të kha. A e pungre ka po të vërdin gjasi. A amen qutan amen të gjake kova harami. Dali ka vo qiro haligja. Ka la kret zavisil tutar. Qire buqano dunja luko. Zavisil katar qiro imano në dunja luko. Zavisil katar qiri vera në dunja luko. Razmitljek cara katar kala buqa. Save ka koshtin skupa në khireti. Tutar zavisil. Gjenneti ili gjehenemi.